Aduh, Tis, maaf. Duit gue udah dipakai semua sama si Tati buat dagang kue kering. Kenapa nggak lo gadein aja nih motor? Lo bisa punya duit, hitung-hitung nyimpen motor pas lo pulang kampung. Iya ya, makasih Jak. Iya, sama-sama. Kalau nggak ketemu. Ayo Om, kita keliling lagi. John, lu nggak update status? Lagi nggak mau. Lagi nggak mau? Apa nggak punya pulsa? CK, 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 K. CK, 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 K. Cukup lah. Mila, ini hari terakhir bayar zakat. Zakat lu sama anak lu mau dibayar sendiri, apa dibayarin laki lu? Babe aja yang bayarin, Be. Loh, gimana? Kagak bisa. Lu kan udah berkeluarga. Kalau gitu, Mila minta duit, Be. Buat apaan? Buat bayar zakat fitrah. Nih, duit buat lo. Kasih, Be. Ini amplop, ya. Lo sampein ke masjid. Terus sama kaum duafa, sama janda-janda yang berhak. Janda yang berhak? Siapa? Manis Tati. Kagak. Tati itu udah bikin bisnis kue kering Jamila jadi bangkrut, Be. Malahan Mila mau Babe ngusir si Tati sama si Ojak dari rumah itu. Pujuk Mila. Lu tega. Tati lebih tega sama Mila, Be. Iya, Mi. Halo? Maaf, salah sambung, Pak. Kalau salah sambung ngapain diangkat? Iya, maafin saya, Bu. Be, pokoknya kalau Babe ketemu sama si Ojak sama istrinya, suruh mereka cepat pergi dari rumah itu. Bilang rumahnya mau dipakai. Lu ngomong apaan sih? Ngomong bahasa Indonesia, Be. Astagfirullahalazim. Om Ojak ikut dong. Kagak bisa. Om Ojak mau nyari duit, mau ngojek. Kan tadi Ron-Ron dikasih duit. Gantinya buat jalan aja deh, Om. Kagak dah, ntar-ntaran aja ya. Sekarang. Ya Allah. Kalau Om gak ngajak Ron-Ron, Ron-Ron bilangin sama Mama. Terus Om diusir deh. Tap, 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 tap. Maaf, Bu. Ongkosnya belum. Maaf, Bu. Nggak ada kembaliannya. Saya maafin, tapi maafin saya juga ya. Saya nggak bisa bayar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ron, takbirannya masih ntar. Kalau buat anak-anak boleh duluan. Buka puasa aja boleh duluan. Apalagi takbiran. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jak, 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 Jak. Ya. Sebentar, Jak. Jak, saya bisa pinjam uang nggak? Hari ini saya mesti kirim uang ke istri saya di kampung. Duh, Tis, maaf. Duit gue udah dipakai semua sama si Tati buat dagang kue kering. Kenapa nggak lo gadein aja nih motor? Lo bisa punya duit, hitung-hitung nyimpen motor pas lo pulang kampung. Iya ya, makasih Jak. Iya, sama-sama. Kalau nggak Ayo ketemu. Om, kita keliling lagi. Allahu Akbar. Dan, ya. Udah ya, lo turun. Takbiran kelilingnya udah. Gak mau. Ronron mau lagi keliling. Ntar malam aja, kan takbiran beneran ntar malam. Ntar rombongan keliling-keliling pakai peci, pakai kain sarung. Gak mau. Om Ojak kayak orang dewasa aja banyak alasan. Lu ngapain lo baik-baikin anak gue? Lu pikir dengan lo baik-baikin anak gue, terus gue lupa sama masalah kita? Kagak. Ronron, turun. Gak mau. Ronron mau lagi keliling sama Om Ojak takbiran. Ojak, mendingan lu cepet keluar deh dari kontrakan babe gua. Kalau enggak, gue sendiri yang bakal ngangkat semua barang-barang lo sama keluarga lo. Astagfirullahaladzim, Mil. Untung gue lagi puasa. Emang kenapa kalau kagak puasa? Ya gue minum es cendol. Ayo turun. Bentar, cuy. Tepin dong, cuy. Kemana sih? Pokoknya Dikau mau membawa daku kemanapun, daku turut serta. Cuy, bentar cuy, belakang cuy. Cuy, berhenti cuy. Tisna, Tis, dari mana lu? Mau cuci motor biar bersih? Lu udah dapat duit pinjaman? Belum. Lu belum dapat duit pinjaman, udah mau cuci motor. Kalau duit buat cuci motor mah ada, Pur. Motor saya mau saya gadai. Kan kalau bersih dan mengkilap mah siapa tahu harga taksir pinjamannya bisa tinggi. Jadi motor lu mau lu gadai? Ya udah gimana lagi atuh, Pur. Istri saya minta dikirimin uangnya hari ini. Ya udah, Tis. Sukses ya buat gadai motornya. Sukses juga buat kamu, Pur. Makasih, Tis. Waalaikumsalam. Lo ada masalah apaan sama si Jamila? Nggak ada masalah apa-apa. Dianya aja yang jutek. Ngejelek-jelekin dagangan kue kering Tati. Kalau mau saingan tuh ya saingan aja. Rezeki itu kan di tangan Tuhan. Emangnya kenapa, Bang? Ya kagak. Lo tanya aja sama dia. Abang kagak demen. Lo marahan sama si Jamila. Masuk, nggak dikunci. Tati nggak mau ah. Damai sama dia. Tati udah bener. Tati kagak salah. Ngapain mesti ngajak damai si Jamila? Ya kan bentar lagi lebaran, Mak. Masa kagak maaf-maafan? Yang salah tuh elu, Jak. Lah, ngapa salah Ojak? Ya elu kagak punya rumah sih. Kalau lu punya rumah, lu kagak bakal diusir sama si Jamila. Mila, lu yang bener aja. Masa orang yang kagak ikut-ikutan lu marahin juga? Kasian no, mertuanya si Ojak. Babe kasihan sama mamanya Tati apa sama Mila? Ya sama lu lah. Ya udah, Babe diem aja. Bukan begitu maksud gua. Lu ngapa ngusir si Tati lewat maknya? Lah, kan maknya kagak ikut-ikutan. Babe belain siapa sih, Be? Gua kagak belain siapa-siapa, Mila. Di mata gua, yang bener tetep bener, yang salah tetep salah. Pokoknya Mila sama Ronron mau tinggal di rumah itu. Kalau sampai dalam waktu dekat Babe kagak ngusir si Tati sama si Ojak, Mila mau pergi merantau jauh ke Kalimantan, kagak pulang-pulang. Dosa apa gue ya? Anak gue begitu banget. Azab apa ya Allah? Babe ngomong apaan, Be?